إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه. إنه من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله تعالى، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. ثم أما بعد. Баланаш, баланий хӀусам яра-кх дуьне. Зераш бес-бесара долу. Ткъа муьлха бала бийца, муьлха бала хьахабе ойла ца соцу цхьана тӀехь. Бала бийца я билгалдаккха цуьнах дерг, цхьа бала бен, кӀиран чохь нислуш ца хилча, цхьа керла дерг бен, хала а хир дацара. Делахь а цу хӀора кӀирнах карадо-кх хьуна уьш, карладуьйлуш бес-бесара, цхьацца хуьлу уьш масех цхьаьна. Муьлха бала вай махкахь дӀадоьдуш долчу хьолах дерг, и даккха вай хьалха, мехаш, хиш, хуьлуш долу зенаш, цкъа вайна дагайогӀучу хенашкахь хилла доцуш долу, дӀадоьдуш долу хьал. Я иштта вай къоман юкъахь даьржина долу, я дерриге вай къам чохь долуш, ала мегар долуш, лелош йолчу интернет агӀонаш чохь бехбеш болу Ӏелам нах тӀе харцо кхуллуш, боьха харцо юьйцуш, керстано а юьйцур йоцуш йолу, Дела цхьаъ ца вечо юьйцуш йоцуш йолу, цаьргара а хьуна ца хезаш йолу боьха харцо юьйцуш, дин къоман юккъе чу дуьллуш иза, кегийчарна а, баккхийчарна а и марза а деш, и чу а дуьллуш. Шен хӀусамнана йийна, мацалла хоьттича, цуьнан жижиг даа магадо хьенехан Ӏелам наха бохуш. И бала бийца вай. Я муьлха балан тӀера доло деза, я хьийзош долу къам, цу къоме латтош болу кхерам, хӀун динчун, муьлха къа бахьана долуш. Цхьа а къа доцуш бехке Дела цхьаъ вара а бен, бусулба хилара а бен, кхин бехке деш къа а доцуш. И бусулба хилар тӀера, и Дела цхьаъ вар, цу элчан, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, суннат лардан хоьттича, хӀораммо шен некъе хьаьжжина бес-бесара тӀекхуллуш йолу цхьа цӀе тӀе а кхуллий, цу цӀарца бехке а вой стаг хӀаллаквар. Цу хӀуманна керла кхайкхамаш, Ӏадийна долу къам, ткъа мила ву Ӏадийнарг кхеравелларг? Кхерамехь верг кхерам хьанна боьссина бу? Бац, догӀу цхьа корта бахош йолу хӀуманаш лелочарна, я Ӏеса дерг лелочарна, хьарам дерг лелочарна, масане ю и боьха агӀонаш, а церах цхьаннена а бац кхерам. Царна хетарехь, хаа а ца хаьа, я хаза а ца хеза, керла хуьлуш дерг цу тайпа долчу кхайкхамех я лелаш дерг а. ХӀунда аьлча царна хаалуш, царна хьакхалуш ца хуьлу иза. Хьенах хьакхалуш, хьенан сагатдан дезаш, хьенан чу догӀуш, мила велха везаш хуьлу аьлча, Элчан, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, суннат лардан гӀерташ верг. Элчан суннат тӀехь верг, и дӀакхехьа гӀерташ верг, иза ларвала везаш. Иза аравала ца везаш, и чохь Ӏа а везаш. Цо валахь махках вала а везаш. Махкахь висахь, массо а агӀор ларвала а везаш, тӀаккха кӀелхьарволуш велар. Цу тайпа долу баланаш, ислам дин доладелчхьана, даиманна дуьне доладелчхьана хилла долу баланаш. И агӀонаш йийца вай. Я цу берриге балан бух, цу берриге, и берриге бала биццош болу боьха кхераме бала, шиӀий бала, и бала бийца вай, вай махка бохьуш болу. Вай махкахь къайлах-къулах буххул вай къоман юкъахь лелаш болу бала хӀинццалц схьа а далахь, хӀинца керла тӀегӀан тӀедала доладелла гӀуллакх. ХӀинца хӀинццалц къайлах хилларг, хӀинца лечкъош доцуш. ХӀинццалца къобал ца бо и некъ, шиӀийн боьхалла аьлла тардолуьйтуш, тӀехула хӀиттош йолу кеп, хӀинца цаьрца долу гергарлонаш гуча а догӀуш, хӀинца цаьрца долу гергарлонаш довза а довзуьйтуш, и гергарлонаш чӀагӀдеш мелхо а. Амма и бала, и гуттар а боккха болу бала бара. ШиӀий бала, цуьнан боккха хилар и бала сов долу адаман, бусалба нахана церан боьхалла ца йовзарца, и гуттар а сов долу. Церан боьхалла адаман ца йовзарца. Уьш цхьа вай санна бусалба нах бу-кх цхьацца хӀуманна тӀехь. Цхьаьна ца догӀуш-м хир ду вай, цхьаьна тера ца догӀуш аьлла хетар бац. Уллий бац. И шиӀий бала, церан боьхалла, церан питана, церан дин, церан дин эр вай. И ца довзарх болу бала, и кхин боккха бала бу. ХӀунда аьлча и кхин боккха хӀунда бу, и церан боьхалла адаман йовзуш ца хилча, цу тӀехь Ӏехавала, цунна тӀаьхьахӀотта атта хуьлу. Дукха атта чекх а долу и гӀуллакх. Иштта чекхдуьйлуш лаьтташ а ду иза. Цу юккъехула церан шайн лелош долу хӀилланаш, нах Ӏехабарш ахь диллича, и ахь дуьстича, и тӀаккха гуттар а дукха а долуш, гуттар а сиха а болуш, гуттар а дика а болуш, церан болх тӀаккха чекх. Церан боьхалла цу шиӀишца, хьан юкъаметтиг пачхьалкхашца гергарлонаш леладар я гергарлонаш хӀиттар, лулахь гонахьа йолчу пачхьалкхашца хилар гергарлонаш, иза бусалба дино дихкина а дац, керста пачхьалкхашца а цхьаьна. Дихкина дац и бусалба дино. Амма бусалба нах ларбала дезаш дерг шиӀишца долу гергарло ду. Леладе хьайн лууш волу керста стагаца, шен керстанал къайла ца кхоьхьуш волу стагаца гергарло леладе. Амма шен керстанал, шен мунепакъал, шен боьхал кийра а йоьллина, и къайла а кхоьхьуш, хьо цу боьхалле тӀе Ӏехийна, хьо цу тӀе вало гӀерташ лелаш волу, хӀилла лелош волу шиӀичунца гергарло лелийнарг цкъа а воккхавеш вац. И цкъа а воккхавеш вац. Мелхо а, и шиӀиш латта тӀе ког ца баьккхина цхьанхьа махка, цу махкахь питана гӀоттуш цӀий Ӏенаш а бен. Цу махкахь гӀоттуш долу питана Ӏенаш долу цӀий и бусалба нехан хуьлуш. Да хьажа, масал доккха масал ду хьуна Ирак. Ирак махкахь лелларг. Я хӀинца а кхин метта деана аьлла гуш хӀума а доцуш, цигахь лелла йолу боьхалла. Дийна долу адам Ӏанийна долу цӀий хьенан керахула? Хьенан керахула шиӀий боцчеран? Кхин хьенан керахула дарий уьш бен, церан керахула а бен? Мелхо а, хьажа хьо цигахь цӀий муха Ӏенийна, муьлха бахьанаца Ӏенийна? Абу-Бакар, Ӏумар цӀераш йолу бераш а цхьаьна дойуш. Ӏаиша, Хьафса цӀераш йолу зударий а цхьаьна хьийзош. ХӀун дина цуьнан? ХӀун дина, муьлха бехкенца? Цхьанхьа догахь, цхьана кхечу махкахь ваххабист ву олий хьийзаво, дӀо махкахь цӀера бахьанехь хьийзаво, и дерриге а, и тӀехула лелаш долу бахьанаш дукхах долу адам баш кхета а ца туьгуш, Лелаш долу и зераш, и боьхаллаш, и халонаш, и дерриге а доьзна ду хьо Делан новкъа тӀехь хьо хиларх доьзна ду, кхин цхьа а бахьана дац цигахь. И Делан новкъа тӀехь хьо хилар, Делах цхьаъ веш, элчан суннат, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, лардеш хьо хилча, хьуна тӀе догӀуш дерг ду иза. Делахь а и боьхалла, лелош йолу боьхалла хӀора махкахь шен-шен цӀарцаний, бес-бесара цӀерашцаний лелайо-кх иза. Догахь цхьа нефть олий тӀом боккху. Бац, цхьа нефть дац. Хьан нефть оьшу, хьан нефть оьшу, цхьаллиг цхьа пачхьалкх яц хӀокху дуьнен чохь. Сонта Ӏовдал нах буй, уьш Ӏехабо цу хӀумано. ХӀан, вай махкара нефть и гуттар чӀогӀаниг ду, дац, цхьа чӀогӀа дац, цхьа хӀума дац. ЧӀогӀам ду, царна оьшу чӀогӀам дац, царна хьан и лацар аьлла галдолуш хӀума долуш чӀогӀам дац, сонта нах, кхетам боцу нах, Ӏовдал нах Ӏехош хьалха кхуьссу иза. Бахьана хӀун ду? Цхьаъ ду бахьана, кхин цхьа бахьана дац. Иза хьо бусулба хилар, Делан дин лардеш хьо хилар, Делан дин тӀехь, элчан суннат, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, лардан гӀерташ хьо хилар, кхин цхьа а бахьана дац. И хьалха кхуьссуш йолу цӀераш, уьш хуьлу-кх бес-бесара. Цкъа нефть олий тӀом боккху, цул тӀаьхьа ваххабисташ бохуш, кхидӀа биснарш. Цу тӀамах кӀелхьарбевлларш, цу тӀамах дийна биснарш кхидӀа хӀаллакбан, хӀинца кхин керла хӀума деза, ваххабисташ олий хӀаллакбо кхидӀа берш. А до дехьа махкахь ваххабист бохуш долу дешнаш уьш кхин баш оьшуш, я кхин уллера дешнаш ца хуьлу, цара цигахь кхидерг леладо. Цара цӀерашка хьовсуш, адамийн цӀераш. Вай и цӀе ахь хаьттича шен луург ала йиш йолуш долу, и дийнахь иттуза хийца йиш йолуш долу, цӀерах доьзна хӀун дара? Дацара цхьа а хӀума цӀерах доьзна. Делан динах доьзна дара иза, Ӏакъидатах доьзна дара иза. Элчан суннатах, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, доьзна дара иза, хьо цу элчан суннат тӀехь хиларх доьзна дара иза. ЦӀе Абу-Бакар, Ӏумар ю аьлла цӀе, кхин бахьана а доцуш, хьалоцу бераш дойуш. Баккхий божарий ца буьйцу вай бераш, бераш чохь леха а лоьхуш дойуш. ХӀун аьлла? ЦӀе Абу-Бакар, Ӏумар ю аьлла. Зударий хьийзош дӀа а буьгий, хӀун динчун, уьш тӀомехь дакъа лаьцна бу уьш, я уьш ваххабисташ бу, я уьш яхьаш къевлина лелаш бу аьллий? ХӀан-хӀа. Деккъа церан цӀераш Ӏаиша, Хьафса церан цӀераш ю аьлла. Кхин цхьа а бахьана а доцуш. Иштта цу кепара йолу и ерриге боьхалла, и боьхалла ма дӀадех ду дийца. Дуккхана девзаш а, ца девзашна довза йиш йолуш а. Вай дехаш кху заманашкахь лелаш йолу боьхаллаш ю уьш. И ерриге и боьхалла цу шиӀийн керахула. Цу шиӀийн керахула цӀе бахьанехь бераш, зударий хьийзабар, байар, оцу кепара йолу цу боьхаллах адам кхеташ доцуш. И боьхалла тӀехьа хӀиттина керста нах болуш, Ӏелам нах ма-аллара, и шиӀий ма жуьгтий жӀар динехь болчеран тӀе а хиъна хохкуш виреш ду уьш. Бусулба нахана юкъахь муьлхха цхьа бохам бан шайн дагадеача, цаьрга хуьланий цара и беш. Ткъа дукхах болу бусулба нах, уьш вай санна бусулба бу, цхьа цуман тӀехь, цхьа хӀума, цара тӀулг буьллу ламазехь, вай и ца буьллу. Ас тӀехь чекхдолуш ду иза? Дац. Дац, улле а дац. ТӀулгах доьзна хӀумма а дац, иштта дийцича, церан долуш долу питана, церан долуш долу мостагӀалла хьан некъаца, хьан суннатаца, хьан элчанца, хьан Къуръанаца, хьан Делаца церан долуш долу мостагӀалла. Хьуна хаьий, шиӀаш хӀун боху хьан Делах? Ахь ийман диллина волу хьан АллахӀах цара хӀун боху хаьий хьуна? Ахь цхьатерра бусулба ду аьлла хьуна хеташ болу шиӀаш муха кхетам бу хаьий хьуна? Ахь хьайн Дела ву бохуш волчу АллахӀах церан хӀун кхетам бу боху хаьий хьуна цара? Цара ахӀлу-сунна, оцара шиӀий боцчерах, кхидӀа мел болчерах, уьш муьлха тобанара балахь а, вай бу-кх цу юкъа боьлхурш. Цу ахӀлу-суннатаца вай цхьаллиг цхьа хӀума ма дац цхьаьна догӀуш боху цара. Цхьаллиг цхьа хӀума цу ахӀлу-суннатаца цхьаьна догӀуш ма дац вай боху. Я цара Ӏибадат деш волу Дела а, я цара ийман диллина волу пайхамар а, я уьш тӀаьхьахӀиттина волу имам, цхьанне хӀуманна тӀехь церах тера цхьа хӀума ма дац вай. Вай я боху цара, вай я шиӀаш, вай къобал ца во шен пайхамар Мухьаммад волуш, цу Мухьаммадан халиф цул тӀаьхьа Абу-Бакар волуш волу Дела вуй, иза вай къобал веш вац шуна боху цара. Хьо вуй и Дела къобал веш вуй хьо? Цу Делаца ийман диллина вац хьо? А цара шаьш-м дац боху. Цара шаьш-м дац боху. Анварун Нуъмания олуш долу жайни чу хьажа хьо. Анварун Нуъмания хьалхара том, 268-чу агӀон жайни чу хьажа хьо. 268-чу агӀон тӀехь церан къамел ду хьуна иза. Церан лоруш долу, церан коьрта долу жайнешах жайна а ду хьуна иза. Хьуна царна тӀекхуллуш, цара ца бохург дуьйцуш къамел ду хьуна ца моттийта. Мелхо а цара боху, ахь ийман диллина долу хьан Къуръан, ахь доьшуш долу Делера доьссина ду хӀара аьлла. АллахӀ лардеш ду хӀара аьлла, цу АллахӀа цу Къуръан чохь вайна дийцина долу. АллахӀ лардеш ду аьлла долу, шен чохь гӀалат къематде даллалц галдер доцуш АллахӀ лардина ду аьлла долуш, Къуръан хьокъехь цара хӀун боху хаьий хьуна? И Къуръан галдаьккхина хилар тӀехь, и хийцина хилар тӀехь, и Делера доьссина Къуръан тахана вай лелош дерг ца хилар тӀехь цхьаллиг цхьа шеко яа яц боху цара. Цу тӀехь цхьаллиг цхьа шеко яа яц боху цара. «Аваилул макъалат» олуш долу жайни чохь, 56-гӀачу агӀон тӀехь. Церан жайна, цара лоруш долу жайна ду хьуна иза. Аскепара доьхалла йолуш долу шиӀий, цара мелхо а АллахӀа Къуръан чохь: «لا يعصون الله ما أمرهم ويفعلون ما يؤمرون». АллахӀа шайга динчу омран цкъа а Ӏеса хуьлуш ма дац уьш, цо шайга де аьлларг кхочуш ма ду цара аьлла, АллахӀа шайна тоьшалла дина долчу малайкаш хьокъехь церан муха кхетам бу хаьий хьуна? Малайкашан Ӏела, пайхамар асхьаб, пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, гергара стаг, виъолгӀа халиф, ялсаманца кхаъ баьккхина волу Ӏела, и ца веза малайкашан. Малайкашан и ца веза, Ӏела веза а ца веза царна аьлла бу церан кхетам, церан ойла, церан дин, ма-дарра аьлча. Басаирул Анвар олуш долчу, Ал-Басаир олуш долчу жайни чохь, 68-гӀачу агӀон тӀехь боху цара: АллахӀ Ӏела, вели хилар кховдийра малайкашна тӀе, малайкаша къобалдира иза цхьа малайк доцчо. Цу малайкан АллахӀа тӀам кагбира тӀаккха. Малайкаш хьокъехь церан йолуш йолу Ӏакъидат, малайкаш хьокъехь церан йолуш йолу боькъа ойла, Далла Ӏеса хуьлуш, «لا يعصون الله ما أمرهم», АллахӀа дина долчу омран Ӏеса хуьлуш дан ма дац уьш, боху АллахӀа. А шиӀаша ду боху. Ду боху, АллахӀа тӀам кагбан деззал дуьхьал долийра малайк. Дуьхьал долийра и малайк, Ӏели валаят, и вели хилар тӀе ца оьцуш, дуьхьал делира иза боху. Ткъа цу шиӀаша шайн кхечу жайни чохь боху, иблисан Ӏела дукха веза. Шайн цхьана дийцарехь, Ӏела вара цкъа цу иблисан тӀаьхьахьоьдуш тӀаьхьахьаьдда, схьа а лаьцна, и охьа а диллина, цуьнан легаш Ӏайдина, цуьнан са дукъо доьлча, иблисо элира: «Ма де иза, хӀай Ӏела», – аьлла. «Ма де иза, хӀай Хьусайн да», – аьлла. «Ша къематде кхаччалц Дала хан елла дуй ца хаьа хьуна, ша де йиш ма яц, цхьа делар ма дац хьоьга, ма де иза», – аьлла. Шена, валлахӀи, Ӏела хьо дукха ма веза, элира иблисо аьлла. Иблисан дукха веза Ӏела, а малайкашан ца веза Ӏела, боху цара. Цара хӀун боху хаьий хьуна хьайх лаьцна? Муьлхха верг бусулба хьалаьцча, муьлхха волу бусулба хьалаьцча, шайн Кафи олуш долу жайни чохь, Кафи олуш долу жайна шиӀий, иза вай Сахьихь Бухари санна, Къуръан дӀадаьллачу хьадисан жайнахь уггар хьалхара долу, уггар цӀена бух болу хьадисаш гулдина долу, уггар коьрта долу жайна ду и церан, Кафи олуш долу уггар доккха жайна ду и хьадисан. Цу жайнахь кхоалгӀа том 256-гӀачу агӀонехь, 58-гӀачу агӀонехь боху шиӀаш, шиӀий воцучу кхидӀа болу и ахӀлу сунна буй, уьш берриге а къотӀалгӀа бина бу. Хьуна юкъадолу дӀа а хӀоьттина, цхьанна шиӀийчо цкъаллиг цкъа дийр дац цара къамел. Я аса кхидӀа долу, аса асхьабаш хьокъехь, хьан Къуръан хьокъехь, хьан дин хьокъехь долуш долу цхьа Ӏама а цара хьуна хьалха дуьйцур дац. Амма и церан Ӏакъидат ю хьуна. ХӀара вай дагардеш долу шен цӀерашца, шен агӀошца долу церан жайнаш чу дӀахьажахь, и ду дац. И бакъ ду дац цара бохуш ду и дац. Цул тӀаьхьа шаьш и ца боху, хӀара иштта буй шу кхетам алий, тӀе а гӀой шиӀийчуьнга хаттахь, цо ша и ца бах, шен бац иштта кхетам, цо иштта эр ду хьуна, кхечу агӀор эр а дац цо. Шен бац иштта кхетам эр ду цо. Делахь ахь цуьнга хӀокху жайнаш цӀераш хаттахь ахь цуьнга. ХӀара жайнаш муха жайнаш ду шу? Аша къобалдеш жайнаш ду хӀорш? Кафи олуш долу жайна, Анварун Нуъмания олуш долу жайна, Макъалатул Аваил, Аваилул Макъалат олуш долу жайна, Ал-Басаир олуш долу жайна, иштта кхидӀа Бихьарул Анвар олуш долу жайна, мел ду уьш? Мел ду уьш Тафсирул Къумми, Тафсирул Ӏаяши? Аша къобалдой и жайнаш, хаттахь цаьрга. Церан коьрта жайнаш ду уьш церан дин. Церан дин коьрта жайнаш ду иза, ахь доьшуш долу Къуръан, ахь доьшуш долу Къуръан къобал ца деш, ахь доьшуш долчу Къуръанан метта, хьан доьшуш долчу, ахь хьайн дин схьаоьшуш долчу Къуръанан метта, церан дин схьаоьшучу меттиг, церан дин схьаоьшучу меттиг и жайнаш ду. Цара къобалдеш, церан хьалхара, церан коьрта долу жайнаш ду уьш. Цу жайни чуьра, цу жайнашкара церан къамелаш ду уьш. Цу жайнашкахь цара дуьйцуш дерг ду иза. Цу жайнашкахь цара къобалдеш дерг ду иза. Церан Ӏакъидат ю иза. Цара тахана а цхьаьна Иранехь, хӀокху сохьта а цхьаьна лечкъош доцуш, цара ишколехь шайн берашна Ӏама а деш цхьаьна дерг ду. Абу Бакр Ӏумар, Абу Бакр Ӏумар вийна Ӏела. Ва нах, Абу Бакар Ӏумарс Ӏела муха ве, Ӏела тарихехь девзаш долчунца, Абу Бакар Ӏумар дӀаваьллачул тӀаьхьа бен велла а ца хилча. Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, вийна боху цара. Пайхамар вийнарг Абу Бакар Ӏумар ву боху цара, шаьш шина йоӀаргахула. Пайхамар хӀусамнана йолу Ӏайшат, Хьафса. Цу шиммо дӀовш валийна вийна ву Абу Бакар Ӏумарс. Цаьршинна шаьш шина йоӀаргахула дӀовш малийтина, и диъ ду бехке боху цара. И диъ ду пайхамар кхалхар бехке, цара дӀовш малийна вийна ву пайхамар боху цара. Ахь къобалдеш долу дин дуй иза? Хьо тешаш волу дин дуй иза тӀаккха? И дин ду шиӀий дин. И дин ду шиӀий дин. ШиӀий динехь цара Хьусайни каш тӀе вахар, Хьусайни зерате хьо вахар Ӏарафат дийнахь. Ойла е, Ӏарафат де муха къастош ду? Муха хӀоттош ду Ӏарафат де? Ӏарафат де, и де ду, пайхамар шен хьокъехь, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, аьлла долу: «الحج عرفة», и хьаж, и ду-кх и Ӏарафат. И Ӏарафат дерриге и хьаж ду, цу хьажцӀа хьо вахча, хьан коьрта йолу цу рукн, хьан коьрта болу болх, и хьан хьаж кхочушхила Ӏарафат ду. Цу Ӏарафате хьо ца кхачанехь, хьан хьаж хуьлуш доцуш долу, цу хьажах уггаре коьрта долу гӀуллакх и Ӏарафатехь хьо латтар ду. Нисса хьо цу Ӏарафате кхачара а, Хьусайни зерате вахара а шиъ цхьаьна хьан нислур доцуш, хьо цу Ӏарафатах дӀаверзош, вуьшта аьлча, хьо хьажах дӀаверзош. ХӀунда аьлча хьо Ӏарафат дийнахь цу хьаже хьо ца кхаьчнехь, хьан хьаж хуьлуш а дац. Шар чохь цкъа бен хьоьга хьаж далуш ца хилар а хӀокхунах доьзна ду, Ӏарафат дийнахь хьо цигахь хила везаш хиларна. Ткъа Ӏарафат де шар чохь цкъа бен дац. Цундела и хьаж дарах адам дӀахьовзош мел говза. Миллион, миллион хьажцӀа, миллион Ӏумрат, миллион хьаж ахь даралла, миллион Ӏумрат ахь даралла, дезох ду хьуна боху Ӏарафат дийнахь хьо Хьусайни каш тӀе вахар, Хьусайни зерате хьо вахар. Миллионназа дезох ду хьуна иза. И ю церан Ӏакъидат, церан дин, церан шайн жанешкахь, церан шайн жанешкахь лечкъош доцуш цара кхайкхош долу, дуьйцуш долу, Ӏамош долу, шайн безарш, шайн дезарш вай ца хьоьгуш долу и шайн Ӏакъидат чуьйраш цара хьоьгуш долу къа, цара хьоьгуш долу къа берашна цара, берашна цара Делан цӀе Ӏамаялле хьалха Хьусайн аьлла кхайкха Ӏамош, Ӏали аьлла кхайкха Ӏамош, я АллахӀ аьлла кхайкха ца Ӏамош, хьуна цкъа а цаьргара хазар доцуш, я АллахӀ олуш дерг хьуна цкъа а цаьргара хазар доцуш. Муха эр ду цара? Муха эр ду цара? Цара аьлча, цара вуьйцуш волу АллахӀ, и ахь вуьйцуш волу АллахӀ ца хилча. И ахь вуьйцуш волу АллахӀ ца хилча. ХӀунда аьлча цара шаьш хьан боху, цара шаьш хьан боху Анварун Нуъмания, хӀинца вай далийчу дешнашкахь. Мухьаммад шен пайхамар волуш, цу Мухьаммадал тӀаьхьа халифа Абу Бакр волуш волу Дела вуй, иза оха къобал ца во, тхо цуьнан Ӏибадат деш а дац, цу тайпа волу Дела тхуна оьшуш а вац боху цара. И боху цара, цул тӀаьхьа уьш хьан бусулба вежарий бу, цул тӀаьхьа уьш бусулба бу хьуна, цул тӀаьхьа цаьрца юкъаметтиг лело мегаш ю хьуна, цул тӀаьхьа уьш цхьа юкъара бусулба нех, цхьа цуманаш тӀехь башхаллаш-м ю делахь а, бусулба ма бай уьш, ду хьуна цара царний. МостагӀалла хьан, мостагӀалла хьоьжуш шайн даг чохь, хьан пайхамар асхьабаш шайн даг чохь воцург шиӀий ца лоруш болу. Цара шайн жайнашкахь кхайкхош ду, шиӀий, цӀена волу шиӀий хуьлуш вац, хьо шиӀий хилалуш вац боху цара. Абу Бакр, Ӏумар, Ӏусман, МуӀавият, пайхамар хӀусамнаной, уьш хьан мостагӀий бацахь. Уьш хьан мостагӀий бацахь, хьо церах дӀацӀанлуш хьо вацахь, хьо шиӀий хуьлуш а вац боху. Ахь мел чӀогӀа хьо шиӀий ву бахарх, цу шиӀий дине вала хьуна лаахь, цара хьоьга дуьххьара дойуш дерг Абу Бакран, Ӏумаран неӀалт алуьйту цара хьоьга. НеӀалт ала Абу Бакран, Ӏумаран, дан хьажа тахана а цхьаьна, тахана а цхьаьна къайлаха долуш церан интернет чохь долуш дерг ду хьуна иза. Церан интернет чохь долуш дерг ду хьуна иза. ШиӀий дин тӀелаца лаьа шена аьлча, хьо цаьрца зӀене ваьлча, шиӀий дине вала лаьа суна аьлча, дуьххьара цара хьоьга дойуш дерг, ахь бусулба дине вала лаьа аьлча стаге, ахь ла илаха иллаллахӀ ма аллийтара, хьоьга Абу Бакр, Ӏумаран неӀалт алуьйту цара. Мелхо а церан Ӏуьйранна-суьйранна доьшуш долу азкараш юкъахь, ахь Дела хьехочу меттана, ахь Аллаху акбар, субханаллахӀ, алхьамдулиллахӀ, иштта кхечу кепара Дела хьехочу меттана, церан Ӏуьйранна-суьйранна деш долу азкараш ду Абу Бакр, Ӏумаран неӀалт кхайкхош. Абу Бакран, Ӏумаран Делера неӀалт хуьлийла бохуш, церан деш долу азкараш ду хьуна. Мелхо а кху умматан ФирӀавн, кху умматан ХӀаман ву боху цара Абу Бакр, Ӏумар. Мелхо а Къуръан чохь юьйцуш йолу жаӀар ю боху цара Абу Бакр, Ӏумар. Мелхо а бу Къуръано хьан нана ю аьлла, Къуръано бусулбанех, берриге бусулбанех нана лерина йолу Ӏайшат хьокъехь цара юьйцуш йолу боьхалла, цо боьхалла лелийна, цо боьхалла лелийна, боьха ха даьлла цуьнгара бохуш. Мелхо цара цу Ӏайшатан хьокъехь боху цара шаьш хьоьжуш долу шайн ван везаш волу Махди, и Махди веача, цо Ӏайшат каш чуьра цунна дакъа хьаладаьккхина, цунна тӀехь и боьха къа даьллачунна деш долу таӀзар, гӀажмаш тохар цунна тӀехь кхочушдийр долуш ма ду. Тахана а цхьаьна шайн телевидени каналаш чохь лечкъош доцуш кху Европа агӀора а цхьаьна къаьсттина Лондонера дӀа, шайн махкахь Иранехь цхьаьна шайн телевидени каналаш чохь кхайкхош ду цара, шайн телевидени каналаш чохь Абу-Бакар, Ӏумаран неӀалташ кхайкхош, хьан нана лоруш йолу, Къуръано хьан нана ю аьлла, хьуна билгалъяьккхина йолу Ӏайшат, цуьнан боьха цӀе кхуьллуш цунна тӀе, хьо шайга вист ма хиллехь, шайн боьхаллах дерг билгалдаккха, и шайн боьхаллах дерг хьан довзийта хьо цаьрца зӀене ма ваьллехь, Ӏилма дерг цаьрга, церан боьхалла йовзийта, цаьрца, цара кхайкхош долу, церан боьхаллах дерг билгалдаккха цаьрца зӀене ваьлла вист хила ма хиллехь, хьо дӀасацо цара лелош долу герз ду церан иза, хьан тӀе хьо дӀасацахь, ас хьуна ца дезаш дерг хозуьйту хьуна хьан нана йолчу Ӏайшат хьокъехь олий, дӀасацо цара хьо. И боьха дешнаш ца хаза, и боьха дешнаш даге лалур доцуш хилар, бусулба стаг дӀасацийча вала а ца волуш, дӀасацо цара, хьо дӀасацахь, хьо кхин вист хилахь, ахь тилпо хӀинца дӀа ца вай ахь, ша хьуна хаза лууш долуш долу дешнаш хозуьйту хьуна хьан нана, ахь хьайн нана бохуш йолу Ӏайшат хьокъехь бохуш. Ас кепара боьха Ӏакъидат, ас кепара боьхалла йолуш долу, мелхо а хьо муьлхха хиларг вара схьалаьцча, царна хьо адам ца хета, царна хьо адам ца хета, хьан гергарлоша хир ду цаьрца, ахьа бусулба бу дера уьш, ша цара ламаз даьлла тӀулг буьллу-кх цара, кхин башха хӀума ма дац, бохуш хьуна хеташ берш, царна, церан хьежамехь хьо муьлха ю хьуна, церан хьежамехь хьо маймал ду-кх, церан хьежамехь хьо хьакха ю-кх, и церан жайнашкахь ду хьуна, церан жайнашкахь цара шаьш бохуш дерг ду хьуна иза, церан жайнашкахь цара кхайкхош дерг ду хьуна иза, цара шу дуьйцуш мелхо тамаш беш, даккхий хӀума деш, тафсирул Къумми олуш долчу тафсир чохь церан дуьйцуш долчу дийцаре дӀаладогӀа ахь. Тафсир чохь, Къуръанан тафсир чохь цара дуьйцуш долчу, церан шайн Къуръанан тафсир чохь деш долчу къамеле ладогӀа ахь цара. Цара боху цхьана хьенеха царна шайн цхьа коьрта Ӏелам стага царний ша хьаьжцӀахь волуш ша. Ша элира, ванах, уьш берриге шиӀий ма бац. ТӀаккха АллахӀа хӀокху массарна гечдийр ду техьа аьлла, хаьттира ша цу Ӏелам стаге шайн. Цо элира, муьлш буьйцу ахь, хӀун нах буьйцу ахь? ХӀокху дерриге адаман гечдийр ду техьа Дала аьлча, ахь хӀун адамаш дуьйцу? Адамаш мичахь ду? Адамаш мичахь ду? Ва хӀара лаьтташ дерриге адамаш дац? Дац дера, церах хьуна гуш берш, дукхах берш церах хьакхарчий, маймалаш ма ду церах, элира цо. ТӀаккха цецваьлла гӀадваханчу хӀокхо, ванах, шена гайтахь уьш муха ду? Муха ду уьш хьакхарчий, маймалаш шена гайтахь аьлла? ТӀаккха цхьа деша а доьшуш, шен куьг, шен бӀаьрса дуьхьал, шен бӀаьргаш дуьхьал куьг охьахьаькхира цо шена, шена тӀаккха гира, и дерриге хьаьжцӀан тӀаваф деш, цу гонахьа Ӏибадатехь, ламазехь, рукуӀехь, сужудехь, Къуръанах дохкуш долу адамаша, уьш хьакхарчий, маймалаш гира шена. Юха цо шена юьхь дуьхьал юха куьг а хьаькхна, тӀаккха ша дуьхьал ма-гарра адамаш гира шена иза. Уьш и кхидӀа берш шиӀий боцуш, вайна адамаш гуш-м ду уьш, уьш адамаш дац, уьш хьакхарчий ю, уьш маймалш ду боху цара. Хьо дӀа а хӀоьттина шиӀий хьуна тӀевеана хьоьца къамел дечу хенахь, хьуна и, хӀара адам ду-кх, хӀара галваьлла цхьа пекъар ву-кх аьлла, го хьуна хьан бӀаьргаш чухула, цуьнан хьо, нах, цхьа маймал ду-кх хӀара, цхьа хьакха ю-кх хӀара аьлла беш ду цуьнан хьоьца царна. Амма хӀара вай дерриге дуьйцург, хӀара вай дерриге дуьйцург, иштта дийцаза кхидӀа, йийца эхь хеташ йолу боьхалш а мел ю церан. Дийца эхь хеташ йолу, дийца ца товш йолу боьхалш а мел ю церан, мел ю церан и боьхалла, цара, церан динехь зуда ялор, хьайн мах белла, хьайн мах белла, цхьана сахьтана там мах бина, хьайн зуда ялийна кхидӀа цхьа сахьт ма даьллехь, хьайн гӀуллакх чекх ма даьллехь зуда йитар, шиӀий дин ду иза, шиӀий дин ду иза. ШиӀиш магош, мелхо а хьо и лелош вацахь, хьо и лелош вацахь, хьо шиӀий ца волуш долу, церан дин ду иза. Церан дин ду иза, хьо цу тайпа дерг къобал деш вацахь, хьо шиӀий ца волуш долу. Ас кепара еха ю церан боьхалла, ас кепара боьха ю церан Ӏакъидат. И Ӏакъидат, цу Ӏакъидато лаьтта букъ тӀе ког ца биллина цкъа а, цу меттехь питана даьржаш, цу меттехь цӀий Ӏенаш бен, цу меттехь бусулба нах боькъалуш бен, цу меттехь бусулба нах вовшийн чу боьлхуш бен, цу меттехь керста нахана тӀедерзийна долу герз вовшийн дерзош бен, бусулба меттехь цхьана меттехь цара латта ког ца биллина. Тахана а цхьана лелаш долу даккхий питанаш бусулба нахана юкъахь, бусулба баккхашкахь, бусулба нахана юкъахь долуш долу цакхетамаш, валлахӀи, церах дукхахдерш хьан ма карадо хьуна шиӀишкара, шиӀишкара, церан жайнаш чуьра, церан кхетамашкара, цара даржийначу тӀера. Ваххабист бохуш долчу дашо мел адам хӀаллакдина, Тахана а цхьаьна, хӀокху сахьта а цхьаьна, хӀокху сахьта а цхьаьна цу дашаца цхьаьна кхерам туьйсуш, церах тарвелла верг цхьаьна бохуш, адаман, къоман туьйсуш болу кхерам, мичара бу иза, мичара ду иза ваххабист хьадаьккхина иза, мичара даьлла иза, шиӀи боцчара, валлахӀи, Дело ца даьккхира кхин цхьаммо а юкъе, шиӀашкара юкъа даьлла. Ваххабисташна дуьхьал бохуш, жайнаш яздеш берш муьлш бу тахана а цхьаьна, шиӀаш боцурш, шиӀи боцурш, цул тӀаьхьа тахана-м тӀаьхьарчу хенахь-м и шиӀи боцурш ша хьакхабелла цунах, амма дуьххьара и питана долийнарш муьлш бу, шиӀи боцурш, дуьххьара цу хьокъехь жайнаш яздинарш муьлш бу, шиӀи боцурш, дуьххьара церан цӀий хьанал деш хилларш муьлш бу, шиӀи боцурш, вай хьахийна долу, вай къам чохь долу, вай къам тӀехь хьоьжуш долу интернет агӀошкахь, шен зудчун жижиг даа магадо Ӏелам наха бохуш, ас кепара боьха харцонца царна Ӏелам нехан сий тӀе кхийдар, Делан дин тӀе кхийдар, мунепикъ стаг бен кхийда йиш йоцуш волу, Делан царна мостагӀалла кхайкхош, Делан царна тӀом кхайкхош болчу наха бен лело йиш йоцуш волу, ас кепара боьхалла цу Ӏелам нахал лер, цу Ӏелам нехан сийсазбар, цу Ӏелам нехан сий тӀе кхийдар, мичара ду иза, шиӀи боцчаьргара, шиӀи боцчаьргара, кхин мичара ду иза, дац, валлахӀи, кхин цхьана меттера, цара даржийна долу питана, церан питане гӀур дӀаду, и хьуна хаьий тӀаккха, хьуна хаьий иза, цу Ӏелам наха царна кхайкхош дерг, АллахӀа къудси хьадисехь бохург: «من عادى لي وليا فقد آذنته بالحرب». Сан велийца, сан гергара стагаца, сан гергара стагана зе дина, цунна новкъарло динчунца, «فقد آذنته بالحرب», ас тӀом ма кхайкхийна цунна, боху АллахӀа. Хьажа хьайн хӀун хуьлу хӀинца. Хьажа хьайн, цу АллахӀа царна тӀаме хьо валалой, цу АллахӀа царна тӀаме дойла вай къам, цу АллахӀа царна тӀамехь ду вай къам, Ӏелам нехан цӀе кхийдаш долу сий, вай къам чохь долуш меттиг, чапа, чапа яю ерриге ю чапа. Ас чапа чохь чукхуьссуш болу Ӏелам нах, чукхоьссина волу Ӏелам дерг тӀекхийдаш долу сий, хьарам ду и санна йолу меттигана тӀевазвелла Ӏа. Ахьа хьо дӀахьажахь, эзарнашкахь адам, эзарнашкахь адам, АллахӀа тӀом кхайкхийна меттиг ю иза. АллахӀа тӀом кхайкхийна, ша тӀом дӀа ма кхайкхийна цу наха царна аьлла, АллахӀа къудси хьадисехь кхайкхийна йолу меттиг ю, цу тайпа йолу меттиг, цу тайпа меттигана тӀевазвалар, царна цхьана кепара хьаьжна а царна там ахь бар, хьарам долуш долу хӀуманах ду, цу кепара долчу хӀуманца ахь дакъа лацар, а вай къам, а вай къам цу АллахӀа царна тӀаме дуьйруш ду, вай къам цу АллахӀа царна тӀаме дуьйруш ду, и тӀой беш болу цу АллахӀаца кхайкхош болчу, кхайкхийна болчу цу тӀам дуьхьал вистхуьлуш, и билгалдоккхуш, и хьарам хилар довзуьйтуш, мел аз хезна хьуна, мел мохь хезна хьуна, маса минбар хезна хьуна бегош цу тӀехула, цхьа а меттиг яц, тӀаккха АллахӀ хьахозуьйту хьуна цундела, хьахозуьйту хьуна АллахӀ, тхойша цӀенош буха долуш машенаш Ӏуккур кхуьйсуш, хьан тӀехь йохуш долу маьхьаш, хьан тӀе деш долу дарц, мичахь, маца дара вай махкахь цу тайпа дерг, маца лелла цу тайпа долу, цу тайпа долу таӀзар, цу тайпа долу Делан оьгӀазло, маца леллера вай махкахь, вай Делаца тӀом кхайкхийча а бен, Делаца тӀаме вай долча а бен, маца хиллера цу тайпа дерг, вай Делаца тӀамехь ду, цундела АллахӀ: «فقد آذنته بالحرب», ас тӀом ма кхайкхийна цунна царна боху, ас тӀом кхайкхийна сан велийца, сан гергара стагаца, сан гергара стагана новкъарло еш волчун, новкъарло, и вуьйш, и зе деш, и хьийзош, и дӀавуьгуш, и ечча, цунна таӀзарш деш ца дуьйцу АллахӀа, новкъарло, дашаца йина новкъарло еш волчун, «فقد آذنته بالحرب», ас тӀом ма кхайкхийна цунна царна боху АллахӀа къудси хьадисехь. ДӀахьажа хьо кхайкхийна аьлла хеташ вацахь, дӀахьажа хьо доьдуш долу хьоле вай махкахь лаьтташ долу къизалла, лаьтташ болу кхерам массо а агӀора, цкъа цхьана агӀора адамашкара схьа, вукху агӀора Делера схьа, цхьана агӀора стигалара чу, юха агӀора лаьтта бухара хьал болуш болчу кхераме хьажахь. Мел кхерамехь ду адам, мел таӀзар, мел къизалла, мел боьхалла, мел Ӏазап ду адамехь лаьтташ, мел Ӏазап ду адамехь лаьтташ, адам Ӏадийна, Ӏадийна адам, стигалара чу догӀуш долчу Ӏазапо ас тӀехь соцуш дац. И стигалара Ӏазап чу дуьйш лаьтташехь, латта букъа тӀехь ког бохуш долу, латта букъа тӀехь ког бохуш долчу адамера цхьаьна болуш болу кхерамо кхин а тӀе Ӏадийна адам, кхин а тӀе Ӏадийна, шен Делан дин Ӏамочу меттигашках дӀакъаьсташ, шен Делан дин, шен Дела вовза, цу Дела вайтина элча вовза, цо деана долу дин довза, цуьнан суннат довза, арабевлла болу нах, я и довза гӀерташ лелаш болу, интернет чухула вуьшта лелийна шайн ца хиллехь, интернет чухула мукъана шайн Дела вовза гӀерташ лелаш болу нах, церан интернет чу Ӏа йиш яц. Вай лехьа, вай лехьа, хьан телефон чохь, хьан телефон чохь таллам бечу хенахь, таллам ца бо хьо цхьана боьха каналаш чохь вуй олий, таллам ца бо хьо цхьана жуьгтийн каналаш чохь вуй, жахӀал динехь болчеран каналаш чохь вуй, Делаца тӀом кхайкхийначеран каналаш чохь вуй, Делан боьхалла, Делан боьхалла, боьхалла яржош болчу нехан каналаш чохь вуй, бала бац, мелхо а самукъа ду хьо иштта каравахь. Амма берриге, берриге таллам, берриге хьажар, дерриге дӀавигар, дерриге кхеравар, дерриге тӀехь латтош дерг а таӀзар, Ӏазап, стен тӀера ду? Динах долу каналаш чохь вуй хьо? Динах йолу меттигаш чохь вуй хьо? Муьлха меттигаш чохь ву хьо дин дуьйцуш волу, Дела вуьйцуш волу, цу Делан элча вуьйцуш волу? Ткъа цу Далла а, цу Делан элчанна а луьйш болу нах, уьш вай махка схьабалийна. Уьш вай махка схьабалийна, хӀинццалц кӀелдӀаш хуьлу лелош хиллехь, хӀинца гуччехь, хӀинца къайлакхоьхьуш доцуш, муьлш бу уьш и балийнарш, муьлш бу уьш? Шайн Дела, ахь вуьйцуш волу Дела и шайн Дела а вац, ахь вуьйцуш волу Мухьаммад и шайн пайхамар а вац, ахь доьшуш долу Къуръан и шайн Къуръан дац, ахь къобалдеш долу малайкаш уьш Дала Ӏеса малайкаш ду, бохуш долу, оцу кепара боьха Ӏакъидат йолуш болу шиӀий, царна, церан телепошна чу ца до цхьа а, церан телепошна чохь ца бо цхьа а таллам, я цаьрга ца хотту цкъа а, цаьрга хоттуш дац цкъа а хьо муьлха канал чохь ву, я хьо хӀун лелош ву, я муьлха кхетамехь ву, хоттуш дац, оцу кепара боьхаллица уьш боллушехь. Амма дерриге дерг цу Делан динах, цу Делан динах тасавала гӀертачун, элчан суннат тӀехь нисвала гӀертачун, цунна тӀехь ду, дерриге цунна тӀехь ду и кхерам, адамехь лаьтташ болу, стигалара а, латтера хьала а кхерам. Вай къомехь лаьтташ долу хьал дацара кхин Дала делла. Вай къомехь лаьтташ долу хьал цу Делаца тӀом кхайкхийна вай хилча, тӀаккха АллахӀа тӀебоссийна-кх вайн массо а агӀор кхерам а, массо а агӀор таӀзар, массо а агӀор Ӏазап, массо а агӀор садукъадар къеллаца, синтем дӀабаларца, даг чуьра кхерамаца, массо а агӀор АллахӀа бӀаьздина-кх адам, АллахӀа кхераме доьллина-кх адам шен динах дӀахьаьвзина дела. Ткъа цу хьолера хьал адамийн хин ца лур ма дац, уьш цкъа адам ша хийцадаллалц, цу Делан дин тӀехь, элчан суннатехь адам ша хийцадаллалц, тӀехь лаьтташ долу хьал хин ца лур ма дац. АллахӀа къеггина Къуръан чохь цунах дерг вайн дуьйцуш билгалдоккхуш ма-хиллара. وأقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم إنه هو الغفور الرحيم. الحمد لله، وأشهد أن لا إله إلا الله، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. ظهر الفساد في البر والبحر بما كسبت أيدي الناس. Боху АллахӀа Къуръан чохь. Латта тӀехь, хӀорда чохь бохамаш гучубевлла-кх. Бохамаш бу-кх. Латта тӀехь бу, хӀорда чохь бу. Нахана Ӏазапаш, нахана кхерамаш, нахана хӀаллакьхиларш бес-бесара, мехашца, хишца, мохк бегабаршца, догӀанашца, иштта кхидӀа а. А хӀунда? بما كسبت أيدي الناس. Наха лелош долу хӀума бахьана долуш, боху АллахӀа. Цхьаммо шен кхетам, я шена хетарш дийца а ца оьшу, я кхидӀа и кхетош цу тӀе хӀума дийца а ца оьшу, дерг лаьтташ долу хьал доьдуш дерг хӀун ду, АллахӀа доцца дуьйцу-кх хьуна Къуръан чохь. ظهر الفساد في البر والبحر. Латта тӀехь, хӀорда чохь бохамаш бу-кх боху. Бац ткъа? ДогӀанаш, мехаш, хиш, мохк бегабарш, бохамаш бац уьш берриге? Уьш бу-кх боху АллахӀа хьоьга. А хӀунда бу хаьий хьуна? بما كسبت أيدي الناس, наха лелош йолу Ӏесалла, наха лелош йолу боьхалла, наха Делан динна дуьхьал бовлар, Делаца тӀом кхайкхийна Ӏаш адам хиларх дуккха цхьа а хӀума дац боху. И ду-кх бахьана боху АллахӀа хьоьга. Хьан къинош ду-кх бахьана боху АллахӀа хьоьга. Ахь лелош йолу боьхалла ю-кх бахьана боху хьоьга АллахӀа. ليذيقهم بعض الذي عملوا. Шаьш лелош йолчу боьхаллах цхьадолчух дерригенна АллахӀа доссош далахьара Ӏазап ма, латта букъ тӀехь кхечу аятехь АллахӀа ма-дийццара, са долуш хӀума дуьсур дацара. Адамо мел лелош йолчу боьхаллах АллахӀа хьесап деш ду кху дуьнен чохь хилча. Амма ليذيقهم بعض الذي عملوا, шаьш лелочух, шаьш лелош йолу къизаллах, боьхаллах, харцонах, зуламах цхьадерг, цхьадолчух цаьрга чам баккхийтархьама. ХӀунда юха а, я АллахӀ, لعلهم يرجعون, кхетар бацара техьа ванах? Метта бовлур бацара техьа уьш? Латтанаш дегийчу мукъана а, хиш тӀедовлийчу мукъана а, догӀанца бух бахийчу мукъана а, мехаш царна хьаькхна дӀабаьхчу мукъана а, метта бовлур бацара техьа? Хьуна ца хаьа, и мох АллахӀан Ӏазапах Ӏазап дуй? Хьуна ца хаьа, и догӀа да гӀерташ марханаш тӀейогӀуш, Бай мохь хьакха болийча, элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, элча, шен элчаналлица, Делан элча ша хиларца, и дозаллица бӀаьрзалой холчахӀуттий, кхерам буссий даг чу дӀасахьоьжуш хиллера. Чу волуш, ара хьоьжуш, чу оьккхуш, дӀасахьадар элча, юьхь тӀера хийцалой, кхерам буссий даг чу дӀасахьадар элча, мохь хьакха болийча. Йовха ю хӀинца, машааллахӀ, доккха ца доху те аьлла хьуна хеташ долу, хьан, хьайн сонталлица хьо майра волуш йолу миноташ юй, оцу миноташкахь ша элча воллушехь, элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, бӀаьрзалой дӀасахьовзар, чу оьккхуш, ара оьккхуш, Ӏаишат хоттуш: «ХӀара хӀун до ахь, хӀай Делан элча? ХӀун до ахь? Марханаш, догӀа, гӀуллакх дац вайн йовхонехь цхьа жима догӀа деача?» Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, олуш: «Шена хӀун хаьа, и догӀа дохьуш йогӀуш ю, яц и марханаш? Шена мичара хаьа, и марханаш догӀа дохьуш йогӀуш ю, яц?» Кхетий хьо цу элчан, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, дешнашах тахана? Цу элчан дешнашах кхетий хьо, хьан йогӀу мархаш деш дерг? Хьуна йовха юьхь еллачу хенахь, хаза дарс хьийзочу хенахь, цхьа жима догӀа деана паргӀатера яцара теша аьлла хеташ схьаяьхкина йолу марханаш нехан тхевнаш эцна яха, нехан хӀусамаш эцна, нехан машенаш эцна яха, ерриге хӀума шен хьалхара дерг дӀа а хьокхуш даха. И дара элчано дуьйцург, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Хьалха хӀаллакдина долу къаьмнаш, цара ма бахара иза-м. Шайн тӀе марханаш йогӀучу хенахь, вайн догӀа дохьуш йогӀу аьлла, уьш Ӏаш болуш, догӀа догӀу вайна хӀинца аьлла тӀейогӀуш йолу марханашна уьш Ӏаш болуш, АллахӀа цу марханашкара тӀулгаш туьйхира царна. Вайна ца тоьхна и тӀулгаш. Вайна ца тоьхна и тӀулгаш, тухуш Ӏаш дац и тӀулгаш. ТӀулгаш меттана ша тухуш лаьтташ дац вайна. Иза тӀулгаш бу-кх иза. Амма хӀунда, لعلهم يرجعون, кхетар бацара техьа? Цхьа жима меттабогӀур бацара техьа? Адам меттадогӀур дацара техьа? Доьрзур дацара техьа Делан дине аьлла? Ша лелочух шен Ӏесаллах, шен боьхаллах самадер дацара техьа аьлла, деш ду ша боху АллахӀ. Амма цунах кхета ца кхета-кх, цунах сама ца волу-кх, цунах хийца ца ло-кх. Цхьа кӀеззиг муха эр ду ца хаьа суна-м, кӀеззиг ала а тарло иза. Мел хӀу гина хьуна, мел хӀу хийцаделла гина хьуна. ХӀокху деношкахь вай махкахь хуьлуш лаьтташ долчу маьхшах, Ӏазапах, Делера доьссина йолчу оьгӀазлонах хийцаделла адам мичахь гина хьуна? Бевзий хьуна иштта берш хийцабелларш? Ламаз дитинчо ламаз долош, корта бахош ерг лелочо яӀ дуьйцуш, Ӏелам наха луьйш верг и цу тӀера юхаволуш, боьхалла яржош верг и дин даржо волуш, гиний хьуна цхьа а меттиг иштта хьайна бевзачарна юкъахь, хаавеллий хьуна цхьа а хӀокху деношкахь хийцавелла? До цхьа яйан коьрта тӀогӀул керстано чу бомбанаш тоьхча-м тӀаккха-м цхьа ламаз доладой, цхьа дар дора вай. Цхьацца болчара, массара ца дахь а. Амма Дала и бомбанаш тоьхча, Дала шен бомбанаш хьайна яхкийтича, и цунах чо меттах болуш стаг ца караво. Цунах хийцавала гӀерташ я кхета гӀерташ стаг ца караво. «وما نرسل بالآيات إلا تخويفا». Оха и билгало йохуьйтуш ма яц, боху АллахӀ, «إلا تخويفا», шу кхеравахьархьама а бен, шу кхерадархьама, шун кхерам тасархьама, шу кхерам таса, шу метта дахкийтархьама, «لعلهم يرجعون», кхетар бацара техьа уьш, Делан дине берзур бацара техьа уьш, шайн дин тӀе юхабогӀур бацара техьа уьш, хьарам агӀонаш Ӏаддуьтур яцара техьа, хьарам белхаш Ӏаддуьтур дацара техьа, хьарам къамел, хьарам дерг даржор, хьарам дерг дийцар, хьарамче хьежар, хьарам даар, иштта кхидӀа мел долу хьарам дерг юхабогӀур бацара техьа уьш аьлла, доссош ду ша иза, и царна доссош дерг, уьш кхеравархьама, уьш царна кхерам тасархьама боху хьоьга АллахӀ, боху и Къуръан чохь. Вуй хьо цу Къуръанах, цу Къуръанах теша, и Къуръан бакъ къобалдеш вуй хьо? АллахӀ Къуръан чохь дуьйцу хьуна и дерриге, я хӀоранний шен хьал а цхьаьна. АллахӀа шен нийсонна тӀе дерзадойла вай, АллахӀа лардойла вай цо доссон долчу Ӏазапах, АллахӀа вайна юкъара сонта нах, я Ӏеса нах, я боьха нах бахьанехь ма доссадойла вайна тӀе Ӏазап. АллахӀ и Ӏазап доссош ду, дика нах юкъахь балахь а, делахь цу АллахӀа и Ӏазап доссош дац, Деле гечдар доьхуш нах цу нахана юкъахь мел бу, АллахӀ Къуръан чохь бохуш дара иза. Пайхамаре, хьо царна юкъахь мел ву, царна юкъахь Деле гечдар доьхуш нах мел бу, ша царна тӀе Ӏазап доссор долуш вац хьуна, бохура АллахӀ. Вай лехьа тӀаккха, дуьсуш лаьтташ ду Ӏазап, Деле гечдар доьхуш берш мичахь бу? Мичахь бу Деле гечдар доьхуш берш? Белло яц и мелхо Деле гечдар доьхуш вай ца хилар, тоба деш вай ца хилар, Деле доьрзуш вай ца хилар белло яц иза, хӀунда аьлча АллахӀ бохуш хилча, Деле гечдар доьхуш уьш мел бу, ша царна тӀе доссор долуш вац хьуна Ӏазап, АллахӀ бохуш долуш, Ӏазап доссош хилча, доссош лаьтташ вайна юха карладуьйлуш лаьтташ хилча, маьӀна хӀун ду цуьнан? Вай цу Деле гечдар доьхуш ца хилар, вай цу Деле доьрзуш ца хилар, тоба деш вай ца хилар, боьхаллах, Ӏесаллах юхадовлуш вай ца хилар, белло ю иза. Амма и АллахӀа тосуш болу кхерамаш, и кхерамаш АллахӀа даиманна кӀезиг тосий ца буьту хьуна. Хьажа хьо жим-жим, жим-жим хуьлуш долу и кхерамаш, я и хуьлуш долу доссош долу Ӏазап хьажа хьо, жим-жимма хуьлуш долу зенаш совдуьйлуш хуьлуш. Тидам ца бина ахь цунна, дӀадаханчу шерашкахь мохк бегийча, я мохк баьлча, хи даьлча, хуьлучул а зенаш алсам хила доладелла, алсам бахьа болабелла тхойнаш а дӀа. МаьӀна хӀун ду цуьнан? Вай юха ца кхетахь, вай тӀаккха кхин метта ца дахахь, хӀорш-м кхин а совдаха ницкъ болуш АллахӀ волуш ву хьуна. ХӀара дан ницкъ болуш волу АллахӀ и ницкъ кхин боккха бу хьуна кхин сов и дан. Цундела цу Деле вай дерзар, тоба деш вай хилар, веш кхочушехь, веш тӀекхочушехь и дика дерг де, вон дерг ма де олуш вай хилар, цу Делан динан сагатдеш, цу Делан дине дерзар тӀехь сагатдеш вай хилар, хӀара дуьненан тӀехь тасаделлачеран жиммал, жима юха а довла, эхарт агӀо дагайоуьйтуш вай хилар, хӀара дуьне-м сиха дӀадолуш дерг ду. АллахӀа лойла вайна ша реза волуш кху дуьнен чуьра дӀадовлар. АллахӀа дерза дойла вай шега къобал хин долу тоба царний, АллахӀа лардойла вай шен оьгӀазлонах, шен Ӏазапах вайна тӀедоссарх, вайна юкъара Ӏеса а, сонта а нах бахьанехь доссор долчу Ӏазапах АллахӀа лардойла вай, иштта кхиболу берриге бусулба нах а. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين.